Manmaw ginwang kaw hpaw sharin nga ai Hkristan dinghku hpaji jawng hta, 2023, 2024 ning hpaji ladaw ten kaw nna, diploma de madang shatsaw sharin sa wa na re lam chye lu ai. Hkristan dinghku hpaji jawng ngu ai kaw nna, 2023, 2024 hpaji ladaw hta gaw, amyu shayi kambau hpaji jawng ngu ai mying hte bai hpaw sharin sa wa na lam, jawng up sara num tsun ai kaw na chye lu ai. Hkristan dinghku hpaji jawng lung ngut sai amyu shayi ni yawng, tinang a mare buga kaw daw jau lu, makam hte hpring ai amyu shayi ni byin tai na matu yaw shada let, hpaw sharin nga ai re lam, jawng up sara num Wa Chye Seng Mun tsun ai. Mayak mahkak lam amyu myu a majaw, tinang a ndai atan tsang hpe e law law n lu lung la ai, anhte amyu shayi sha ni, tinang a dinghku kata kaw e dinghku wa gaw de ai shaloi, makam masham hpring hpring hte bai na tinang lagaw tinang tsap dinghku hpe woi awn lu na, yaw shada lam langai, makam masham hpring ai hte woi awn lu na hte tinang makau grup yin hta e, anhte daw jau lu na ngu ai yaw shada lam hte e, ndai hku na yaw shada lam masum re na, re hku nga, kan bau hpaji chye lu na, makam masham lam hpe e chye lu na hte makau grup yin hte kanawn mazum chye lu na ngu ai yaw shada lam masum hte e hpaw ninghtan da gaw, dai ni ten du hkra nga yang gaw, 44 ning rai sai hku re ai. Hkristan dinghku jawng kaw sharin achyin ya nga ai sharin ginhpan ni hpe, sara num Wa Chye Seng Mun gaw matut tsun dan ai. Kan bau hpaji nga hte maren, kan bau hpaji kaw gaw hpan hkum hka anhte sharin ya ga ai, ngu madung hku na gaw, ndai jawng kaw gaw rep chywi hpaji hpe anhte sharin ya ai, bai na soi ta, i, soi ta htu ai hpaji ni lawm ai, shadu lu shadu sha hpaji lawm ai, bai na, ndai namsi hte galaw ai hpan amyu myu ga, i, namsi hte hpan galaw ai lusha hpan amyu myu ngu gaw, dai ni anhte ginra kaw e nga ai, ginra kaw e nga ai, ndai anhte pru ai ngu ai, i, ndai namsi ni hte e galaw ai namsi ntsin ni, bai na ndai namsi yu ngu ga, i, ndai zawn re lusha sha hpa namsi hte galaw ai sha hpa hpan, ndai zawn re ni hpe e anhte sharin ai lam nga ai zawn, lahkep din galaw ai, i, dai ni anhte ndai kata kaw e, dai ni anhte uhpung uhpawng kata kaw e, dai ni anhte shinggyim nga pra, anhte lang rung lang rai ngu ga, i, ndai zawn re lam ni yawng hkra hpe anhte dang di ai made, dai ni anhte sharin ya nga ga ai ngu. Hkristan dinghku hpaji jawng hpe 1975 ning kaw nna hpaw sharin hpang ai rai nna, sharin hkam la ngut ai amyu shayi ni yawng 500 jan sai lam shi sawk adu dang madun da ai.